Hivory zany zala ikondô hitoaka jiaby re hagnano jobile jobile maventy finomantoaka Dom-bera agnarany tady vôla maventy agnatina fikambanagna misy atsika fa ny tegna haliko hely amin'izy kao karana kirikavolava zare miry sompiny raiky ary ry sperwex farifaratsiny mbô rehetsy ariary da amizany raiky maresaky difety maresake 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 gongo maresake milamine milamine anafagna jaltia zena voyetsiketsika azo mitagnany boriboritsi koromokony tabatsy efa repitra hoa arosaragne ko tsy miagna ombilanjanahany vala fiterina ombola maniagna tsy maintsy manaranaka foa Dom-bera dadla la biera si afgana Dom-bera chefne asmasi usala italiana Dom-bera patron madet mangar vatinolu Dom-bera jonto sigarette sala set quale Dom-bera camarade madet mangar sipakeli Dom-bera fikambana lecitonga sala tataranga Dom-bera marias la client ip komatle Dom-bera pangan bonamaru madet mangar panagitke Dom-bera Ambla vol 750 000 francs edjala Angalatsika makafo comme tsy manantambagna mandraigny Akatsika magnano Dom-bera hely Sara fikarakaragna na miaraka amy zoko bony ary tsy nanona raha kahôny Ouyaye dadahe Zeto agnatin'ny Dom-bera Ouyaye Olo maresaka Dom-bera Petit vera forte dose Ouyaye consommer avec modération. Ouyaye, comme avec d'autres mots qui attendent. Voilà. Silver King, John Peters, la femme colorée en tête verte. AM Studio Record.